Kapire meme coronavirus mbare COVID-19 avur pen ajok India adang pia phan kangkir mate lockdown phat pondet lo la so lockdown e phat pondet ajok ka chongdat pen ka cholong chot karbi arada tum thedung ka siksak chitong ponang lo koklo la son thaksa si Volongkom Aji parlopon angkang sikariget hawar rongbang ingti arong along stame ki dugdet arada tum ka chongdat pen cholong chot atum alang li tum thedung ka siksak chitong ponang koklo la so hawar along Indut abang pubang pis tami cokomar along kacong dadun avidet lo. Lasu ojok alang litum thedung kasik sak citong pona kok lo. Lasu kisung ke boy alam. Aki hai de besor singer lapen alang licor anjuli BPL litum alang litum cini pa Messi lapen alang litum karbi akhai pan kacing hon kedu ojok alang litum pini arni lasu kiduk det arat atum phat alang litum pen don engkoi ra troxy arat atum phat alang litum mithang jungjung akhi adat pen sang han la pen ang hu chidi pa pe hai hu alang litum pen keron pon asai kedeng pon अच्छा लो Pini jangmi ni phai engkoira nerkep arni anmang ke India lockdown ni thong kebra pho an chokelo asuka phire meme coronavirus mari COVID-19 avur karbi anglong angkang long pen kinon make jokpon bomlang lapen lapu na lockdown pen stemi non marke kaprek hawar along stemi suluk sudak abirta abelang ingsam jin pensi la so lockdown chunpon bomlang pini jangmi ni phai engkoira nerkep arni dipurong sbi ahithi along Hemkong long su chileng phun ason si nilitum thekpon long lapen dipu hi thi along stemi non bake suluk sudak abelang lapen ingsam jin pensi la so lockdown chunpon bomlang Pini jangmi ni pha engkoira nirkep arni sil dharampur lura club atum pen sil dharampur hawar along kedu karbi arat atum ki dugdet mate ka chongdat pen ke cholong chot atum alang litum thedung ka siksak chitong ponang lo asuka chitong pona ang aputhak sil dharampur along lura club atum pen chini pon pa Messi alang litum pen sami lasu hawar arat atum phan ke chu hormu sang han la pen ka prek alang litum kiron pon asai kedeng pon lasu asai ke pachun pon stami hadak kiduk det arat atum semi alang nitum yacho deng dun hus semi alang nitum social distance mati meter isi ka jap che hello pan sila su osai mati lasu ki pajir alang nitum cho deng dun Jeng ini mati second time, abi kiru itu sang keron, lapente alu, ape lapente dali, panitum keron kedolot, labang so keron along nitum along la norapa pan ningga sekelo panang kesing hondun donors ake hai pi tuman an kami nitum Nurapa pahin pen suri ketero alam sel akan padom pajeri go padom ini tum kapasona sai keteng konang tok labang ke tum sini holo gen non malom
คือเทดังกระจังทุกโควิด -19 มาแต่โคโรนาไวรัสก็สู้อาจจะนี่เป็นitu all India kami lockdown ke bikon aja ni itu karbiang long arat kami kenan kesung kedua aja ni kapuson sini itu klub kami kecerap dun asap sudah kami lah itu nurakap operation area mati nurakap angkang keduaan sindrom perap kami